Квез салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Квез и алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй. Квез алатай йисуз хьанвай чӀуру кӀвалахар вири гьа йисаз амукьна, къвезвай цӀийи йисуз хъсан кӀвалахар, хийирлу кӀвалахар, куь кӀвалера берекатар, гьуьрметар, девлетар хьурай, я Аллагь. Куь хизанрикай, куь баларикай гьар са хизандин рикӀиз регьят хьурай. Гила чаз и тапшурмишнавай чи 2019 лагьай йисан эхирдай чна отчётный концерт башламишиз кӀанзава. Гьа концертда иштиракнавайбур къе сад лагьай отделенидин совхоз, кьвед лагьай отделенидин совхоз, СтӀал-Къазмаяр, Агъа СтӀалар ва Вини СтӀалар я. И зонайри 2019 лагьай йиса тухвай мярекатар заз квералди квез лугьуз кӀанзава. Январдин вацра чна тухванва аялрихъ галаз суьгьбетар Ислам против терроризма. 15 лагьай февралдиз тухванва 30 лагьай йисан вилик Афгъанистандай чи советский войскаяр акъудуниз талукь яз мярекат. Гьадан тема тир Афганистан — наша боль и печаль. 23 лагьай февралдиз вири чи Россияди, чи Дагъустанди вирида тухванвай мярекат я День защиты Отечества. Чна тухванвайди вечер чи Дом культурада. 8 лагьай март дишегьлийрин югъ я. Гьа вахтунда чна эверна медикризни, чи контордин дишегьлийризни чаепитие авуна, сладкий стол, гьанал тухванва са гъвечӀи хьтин мярекат. 21 лагьай март Яран сувар, гатфар сувар. И виридаз чаз хъсан шадлу сувар я, кьуьд куьтягь хьана, берекат, гьуьрмет, девлетдихъ гатӀунзавай югъ я. И юкъуз чна няниз чи контордин вилик акъудна хьизди, и чи директор Гаджимурадов Уьсейнбеге еке зегьмет чӀугунвайди я. Гьанал акъудна цӀайни авуна, чархарни гъана, кӀарасарни гъана къуншийри вирида. Гьанал акъудна музыка, кутуна музыкаяр, кӀватӀ хьана инсанар, аялар вири, акъудна са еке хьтин стол гьа гьанал. Гьарда инсанри чпин кӀвалерай гъана тӀуьнар, гьар жуьредин шейэр, емишар, муькуьбур, гьанал еке мярекат, кьуланфералди хъсан сувар кьиле тухвана. 12 лагьай апрель космонавтрин югъ тир, чӀал вирида чизва. Чна тухвана спортивный турнир аялрин арада. 9 лагьай май Гъалибвилин югъ я. Гьар йисуз чна чи обелискдал пакаман сятдин 7-даз мярекат тухузвайди я. Гьанал митингни жезва, цуькверни эцигзава памятникдал. И аялри стихотворениярни лугьузва. Ахпа чун хтана хьизди райондин мярекатда иштиракзава. 18 лагьай май, имани вири, даже Россиядизни чизвай сувар я, 150-летие хьанвайди СтӀал Сулеймана. Ина чна еке зегьмет чӀугунвайди я, еке мярекат кьиле тухванвайди. 12 лагьай июнь День Конституциядиз чна Россиядин спортивный турнирар тухвана. Ахпа 29 лагьай июндиз Шарвили тир, мад гьани чун физвай инсанар я, гьана еке зегьмет чӀугуна, гьа суварни кьиле тухвана. Июлдин вацра мад чун фена Сабантуй Кизилюртдиз, чибуруз вирида чизвайди я, гьана иштиракна. 15 лагьай сентябрь Дагъустандин халкьдин ислягьвилин югъ тир. Гьа вахтунда чун школадал фена хьизди, аялрихъ галаз гьана беседаяр тухвана, гьабурухъ галаз ихтилатар, суьгьбетар авуна. Ва чаз авайди хуьре табасаранар, урусар, гьабур ахпа хтана, клубдал кӀватӀна, гьабуруз чна са чаярни гана хьизди, гьабурухъ галаз гьана суьгьбетар тухвана, са шад мярекат гъвечӀи хьтин кьиле тухвана. Сентябрдин вацра чизвайди виридаз, вири дуьньядиз Бесланда гьихьтин кӀвалах хьанатӀа. Гьа вахтунда чна аялрихъ галаз еке суьгьбетар тухвана, видеояр къалурна, Беслан чӀулав сентябрь тӀвар гана, гьахьтин са мярекат тухвана. 19 лагьай октябрь райондин 90-летие хьайиди я. Гьа вахтунда мад са хейлин йикъар виликамаз чна йиф-югъ лагьай туш зегьмет чӀугуна, гьа сувар гьазурвал акуна, райондиз гъана кьиле тухвана. 24 лагьай ноябрдиз дидейрин югъ тир. Гьа вахтунда чна еке мярекат хьаначтӀани, сладкий стол ахъайна, хуьре авай кьуьзуь дишегьлийризни эверна, медпунктуна авай дишегьлийризни эверна, гьабуруз тӀуьнар гана, чавай жедай чаяр гана, ширинлухар гана, и гьа сувар чна гьабуруз мубаракар авуна, и гьабурун гуьгьуьл ахчуна. 16 лагьай ноябрь толерантности лугьудай чна мероприятие кьиле тухвана. Им лагьай гаф я хьи, регьимлувал, ислягьвал, садвал лагьай гаф. Гьа арада как раз чаз проверка атана гьа юкъуз, чаз гьам проверка ятӀани чизвачир, я чаз лугьун авур туш зун проверкадиз атайди лагьана, атана килигна хъфена чна ахьтин сувар ам кьиле тухвана. 4 лагьай ноябрь, День единства России, Россиядин садвилин югъ лагьай гаф я. Гьа вахтундани Чна аялрихъ галаз суьгьбетар тухвана, са гъвечӀи хьтин турнир хьана, шахмат, шашка. И чна выиграть хьайибуруз чна къачуна гьанал ихьтин шоколадный плитка тир, ихьтин карандашар тир, гьахьтин бицӀи призарни гана. 12 лагьай декабрь Дагъустандин халкьдин Конституциядин югъ я. Гьа вахтунда кружокар чна гьар сефер, чаз авайди я, кьуд-вад кружокни ава, са клубни ава чаз, клуб любителей народной музыки. Гьа юкъуз гьа кружокрин аялриз чна эверна, ша лагьана гьа юкъуз виридаз, гьанал чна чавай жедай гьабурухъ галаз суьгьбетар авуна, къугъунар авуна, гьар жуьредин, гьа югъ чна сувар хьиз кьиле тухвана. Гила чаз чи концертдин часть гатӀуниз кӀанзава, шадвилин. Сад лагьай совхоздин отделенидин дворец культурыдин заведующий Алискеров Закиди экъечӀзава. Гьада вичиз иер-иервал авачир манини лугьуда ва са фокусни лугьуда. Евгения Агарагимова майиди лугьузва «Ишехь къемер, чуьнгуьр цимер» лугьудай шиир. Хьанва гила эхир-пехир, югъ я няни, таяни хир, Ших Мурадаз я вун чехир, ишехь къемер, чуьнгуьр цимер. Хьанвач ваз бахт и дуьньяда, сад балкӀандал, сад пияда, ви цӀуьл амач и таяда, ишехь къемер, чуьнгуьр цимер. Аюх яни им са ахвар, гъавурда тур зун, чан вахар, вили кӀвадриз рикӀин накъвар, ишехь къемер, чуьнгуьр цимер. Агъа СтӀал Къазмайрин сельский дом культурыдин художественной самодеятельностдин солист Мурадов Рагьмана кьве халкьдин мани лугьуда. райондин сельский дом культурыди чпин номерар лугьузва. Им язва чи гъвечӀи солистка, чи художественный самодеятельностдин, вуч ясда авай чӀавалай кьулухъди чи клубдиз гьамиша къвез, манияр лугьуз, кьуьлер ийиз, стихотворенияр лугьузвай бицӀи артистка я. Гьам чи будущий культработница я, гьакӀ къе гьада чаз шиир лугьузва сифте, ЦӀийи йис, Новый год, урус чӀалалди. Ахпа гьада лугьузва урус чӀалалди са мани, а манидин тӀвар язва «Мир, который нужен мне». ТӀварни вичин язва Меримова Хакима. Новый год слетает с неба или из лесу идёт, или из сугроба снега к нам приходит Новый год. Он, наверно, жил снежинкой на какой-нибудь звезде или прятался пушинкой у мороза в бороде. Спать залез он в холодильник или к белочке в дупло, или в старенький будильник он забрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьёт, и неведомо откуда к нам приходит Новый год. Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слёз причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех, у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье? Вот оно. Здравствуй, добрый человек. Посмотри в моё окно, ты посмотри на моём окне. Я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не сохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел этой жизни изменить, нарисуй в своём окне мир, каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмёт, с наших окон доброта в настоящий мир войдёт, и наступит долгий век, без обид и слёз в глазах, где ты добрый человек, это всё в твоих руках. Ты посмотри на моём окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет, нарисую ту страну, где для слёз причины нет. Ты посмотри на моём окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Вини СтӀалрин сельский дом культурыди чпин номерар лугьузва. Сад лагьайди Исмаилова Фаридади, «Лезги чилер» мани. эхиримжи номерда заведующийри сельский дом культурайрин тамамарзава са номер. Ибур язва Алискеров Закир, Гаджиев Альверт, Гаджимурадов Усенбек. «Ритмы гор». Заз инал са кьве гаф лугьуз кӀанзава чи отчётный концертар тухузвай къайдайрикай. Чи управление культурыди, кьиле чи начальник управления культуры Бабаханов Майрудин Бабаханович аваз, план туькӀуьрнавайди я. И пландин бинедаллаз чна вири хуьрера, апанвай зонайриз тухузвай отчётный концертар. Къе чна уже кьуд лагьай отчётный концерт тухузва, чаз амазма са Улугатарский зона. Чаз авазва Кьарчагъский зона, ДаркӀушский зона, Ашгастальский зона, Гуьнепатан зона. Къенин гьа мероприятиедикай лагьайтӀа, къе атанвай тир чаз Герейхановский кьве отделение, Ашгасталь Казмаляр, Ашгастальский, пуд стӀалар. Татарбурукай чна лугьуз кӀанзава, кӀвалах стӀалар атанвач. Вот причина, значит, чебур аватӀа. И амай хуьрер атанва, Герейхановский совхозда гъанва са шиир, жезвайди, потенциални авазвайди, кӀвалахдай ксарни авайди, талантарни авайди хуьре, жезвай, авун кӀанзавай кӀвалах только вуч я, гьа талантар жагъурна чи работникри, гьабур чаз къалурун. ЦӀинин йисуз и форма чна тухванвайди вучиз лагьайтӀа, и чи чӀехи залда авай сегьне ремонт авай хьана, гьавиляй тухузвайди и къайдада. Идалай вилик чна тухузвай тир чи чӀехи залда. Къведай йисуз чи, ну, начальстводи ихьтин фикир ава, тухуз кӀанзава гьар хуьре отчётный концерт. Гьар хуьре гуз са ругуд-муьжуьд номер, гьаник акатда шиирар, манияр, кьуьлер, хор, фольклорный номер, инструменталкаяр, и чкадилай чна фена проверка авуна хъсан номерар кутаз чи уже чӀехи отчётный концерт тухузва и уже чӀехи залда. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава чи къуллугъчийриз, чи хуьрера кӀвалахзавай чи работникриз, талантар жагъурай, помимо чпи выступать ийизвайдалай гъейри, хуьрерай жагъурна кӀанзава талантар, абур авазвайди я, халкьдиз чеб жагъурна, чеб къалурай кӀанзавайди я, чтобы помимо чи кхьинар авунлай гъейри, гьакӀ кӀвалахлай гъейри, чи основное занятие я организация художественной самодеятельности. Гьавиляй внимание гзаф гурай, чухсагъул къе атай и иштиракчийризни, квехъ агалкьунар хьурай, и квехъ чӀехи успехар хьурай къвезвай цӀийи йисуз.